Damdamag Radyo Sagada. Na mga oras ti alas 12, din manon iti panakaibingay dagiti damdama kasyak ni Simbay para iti midday news. Para iti headlines, iti lokal programa iti panagbasa na nakasagana na senior high school program iti Sagada inibalwar ti Department of Education, Cordillera. Number 4 most wanted dito Mountain Province na tiliw ijay Busao. 145 million pesos infrastructure funding ti OPA Pro mausar kadagiti kalsada ti Montañosa. Para iti ulo dagiti damdamag iti rehiyon na Cordillera adaanan iti bukod nga Regional Prosecution Office kalpasan ti 39 na tawen. Proposed Made in Baguio Ordinance kayat abaliwan dagiti stakeholder. Nabaybayan at taltalon iti Ifugao produktibo tatah gapu iti solar powered irrigation. Kaso ti dengue sa jay Benguet simuruken iti sangaribo iti umuna akagudwa ti madama atawen. Gobernador iti Cordillera nagyaman iti estado gapu kadagiti baro nga ambulansya. Panaglayos ti imported rice iti Pagilian na ipabasol iti Department of Agriculture. Kana Pilipinas kulelat iti ASEAN sigun iti Ibo na Foundation sakbay ti SONA ni Presidente BBM. Para iti detalye dagiti damdamag iti lokal personal nga binisita ket ininspeksyon dagiti nangangato nga opisyal ti Department of Education Cordillera wenno DepEdCar iti panangidaulo the Assistant Regional Director Ronald Castillo ken Schools Division Superintendent Benilda Daytaka ti Bangaan Elementary School ken Bangaan National High School dito munisipyo ti Sagada. Panggup tinasawa pa nagbisita, akita ang ti panakaisayang kat dagiti programa iti panagbasa dagiti wenno panagbasa. Ken kita ang ti kinasagana dagiti eskwelahan para iti plano apan nakailuka tinayon nga senior high school program. Babaen ti inspeksyon, direkta nakisarita dagiti opisyal kadagiti dadaulo ti pagadalan. Ken manursuro tapno personal ang makita ti aktual a sitwasyon na ti panag-isuro. Babaen ti wenno mismo matlang ani ARD Castillo ti nang subaybay iti kadagiti aktibidad iti panagbasa dagiti learners manipud iti grades 1, 4 ken 6 no sa dinno ket dinayaw na ti kabailan dagiti ubing nangruna dagiti adda iti grade 1. In paganatga ti opisyal ti suporta iti tuloy-tuloy nga inisyatiba ti eskwelaan maibilang ti tulong manipud iti maysa nga volunteer reading teacher. Samot lang abaro ti napintas nga performance ti nasawa pagadalan gaputa ti Bangaan Elementary School ket mabigbigbig a maysa kadagiti consistent analata ka ken mangirek record iti nangangato a marka iti National Achievement Test wenno NAT ken Regional Achievement Test wenno RAT iti napalpalabas nga tawen. Sigun iti DepEd Cordillera daytoy nga aramid ket pamanaknek iti awan patenggana apan nakimay-maysa dagiti inisyatiba dagiti lokal a paggadalan. Panangisigurado ati kalidad ti edukasyon ket agtaltalinaed ang mga address iti kasapula na ti tumunggal estudyante iti rehiyon. Iti sabali adamag lokal, arestado iti naipatungpal ang nagkaduang operasyon ti pulisya sa Jay Busao. Idi napalabas alawas ti maitudtuding ang number 4 provincial top 10 most wanted person para iti may katalong nga quarter ti taon 2026. Natilo ti residente nga suspect iti bilig ti warrant of arrest para iti duwa nga kaso ti rape nga awan ti nairekomendar nga piyansa.
Nayarami tinabanligi a panagtiliw ti Busaw Municipal Police Station, kadua ti Provincial Intelligence Unit, 1st Mountain Province Provincial Mobile Police Mobile Force Company kan Regional Mobile Force Battalion 15. Nipakita iti nasaong operasyon ti agtultuling nga detekasyon ti Mountain Province Police Provincial Office pagtalinaedan ti lina ken kapya iti Montañosa. Iti sa baliada maglokal ket dinmanon iti pakabuklan nga sa ngagasot 45 milyon nga piso nga pondo para iti infrastruktura ti inawat dagiti munisipalidad ti Paracelis ken Busaw manipud iti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity wenno OPAPRU. Akem ti pondo nga simpaen dagiti kalsada tapno papapardas ti biyahe. Mapalaka ti panagipatulod iti serbisyo ken papigsaan ti pangkabyagan dagiti lokal ang nalon ken umili iti naaadayo a komunidad. Inawat ti Paracelis ti 76 million pesos para iti Kawayan, Bagabag, Buringal ken Pandan Maralag Road projects. Naipaimot iti Busaw ti 50 milyon a piso para iti pandakasemento ti Agawa ang Baguio Farm to Market Road. Dito'y matrehiyon iti Cordillera ket nakaramid iti historiko a pakasaritaan ti rehiyon. Kalpasan nga opisyal ang maestablisar ti bukod na nga Office of the Regional Prosecutor wenno ORP CAR kalpasan ti danda ni upat a dekada a panag-ururay. Sakbay daytoy dagiti piskal iti entero nga rehiyon. Kata nakadepende pa iti panagidaulo dagiti opisina iti ruwar ti Cordillera. Nabukol tinasaong opisina iti Sidong ti Republic Act No. 10071 tapno mapapartak maiyasideg iti umili ken mapasaya ati panangted hustisya iti nasuro ka 1.8 milyon nga residente iti lugar. Naikabinet kas kaunaan nga Officer in Charge Regional Prosecutor ni Joy Marie Frances Cortez. May nga veteran prosecutor manipod iti Baguio City at dati nga nagserbi kas Regional Prosecutor sa Jaime Maropa Region. Formal isuna na iyam amo babaan tiya panagipangulo ni Justice Secretary Frederick Vida ken inmawat metlang iti dakkel a pamigdig manipod iti gobyerno provincial ti Benguet. Iti sidong ti panagidaulo na ket manamnama tinasingsimpang nga koordinasyon kan panakamanihar dagiti kaso ijay Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province pati iti syudad ti Baguio ken Tabo. Iti sa balipay adamag iti rehiyon nakidaw nakidaw ti sumagmamano a panagbalbaliw babaan dagiti ahensya ti gobyerno ken lokal nga organisasyon iti singasinga Made in Baguio Certification Program Ordinance iti naangay a para publiko a konsultasyon iti napalpalabas a lawas. Tinasaw a singasinga isaksakad ni Councilor Yuri Wegan ket mangpangpanggep amang ted iti opisyal a sertifikasyon kadagiti lokal a pasalubong. Sining ken naaramid iti mga produkto tapno maprotektaran dagiti gumatgatang. Babaan met lang daytoy ket pagnati promosyon dagiti lokal nga micro, small and medium enterprises wenno dagiti MSMEs. Sumagmamano kadagiti kadawyan a suhestyon ti panagusar iti awag nga quality seal ken panagikabil iti digital registry ken QR code verification tapno maliklikan ti imitasyon. Nailawlawag nga itaket nakapokus pa umuna ti singasing kadagiti likham sining ken gawang kamay akas iti panag-abel, panag-ukit wenno carving ken ti silver. May sumitermat kan ni Councilor Wegan amin a reaksyon ti publiko para iti sumaruno atungtungan iti konseho. Sa bali adamag nagsubli iti produksyon dagiti dati ang nakatiwangwang ken sana mos usar nga taltalon ijay barangay Mabato-Bato, lamot ijay probinsya ti Ifugao kalpasan a formal nga nag-andar dagiti solar powered pump irrigation project wenno ti SPIT ti National Irrigation Administration wenno niya tinasaw nga pasilidad sa sitio Malabago East anay rugi operate idi Mayo 2026 ket makaipapayta ta iti padanom iti dandani sa nga pulo ken maysa nga hektarya ti daga apang kabyagan
anabayagan asaan anamulmulaan gapu iti kinaawan ti supply ti Danum. Pasot ti proyekto iti sidong ti Rapid Irrigation System ti Nia Cordillera tapno matulungan dagiti mannalon iti epekto ti panagbalbaliw ti panawan kan limitado a Danum. Sa nga 17 a mannalon iti lugar ti nakamulamanen kana maimakmaksimisa ita ti potensyal dagiti taltalunda. Iti mata probinsya iti Benguet ket dimanon iti Sangaribo kana 55 tinailista akaso ti dengue ita nga umuna akagudwa nga tawen ti 2026. Basar dayto iti kabaruan a datos ti Benguet Provincial Health Office. Ti munisipyo ti Itogon ti ayan ti kaduan akaso adin manon iti 3 ken 70 kana ditoy lang ana i-record ti maysa a pinmusay gapu iti dengue hemorrhagic fever. Ti mata sablan ti ayan ti kababaan akaso iti abilang. Inyo na unay ti Department of Health wenno DOH. Ti agtultuloy na nga to apang ta tinasao nga sakit no sa dinukot ay i-record ti pagilian ti average nga upat amat matay iti kada sa maribo ang ma-report a kaso ti dengue. Iti sa balipayadamag iti rehiyon ti Cordillera ket nangidanon met iti dakil a panagpasalamat dagiti gobernador iti rehiyon ti Cordillera iti Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken iti Philippine Charity Sweepstakes Office wenno PCSO kalpasan a maawat da dagiti bukod da abaro nga patient transport vehicle wenno PTV iti napalabas alawas sa Jay Pampanga. Nakabilang ti 6 a probinsya ti Cordillera, iti 20 kun maysa nga probinsya iti Amyanan kun Central Luzon a formal ang napagasatan a makaala iti lugan iti sidong ti Medical Transport Vehicle Donation Program. Sigun kada Kalinga Governor James Eduba, Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr., kana Benguet Governor Melchor Diclas, dakil atulong dagiti nasao anugan tapno naparpardas ti panakai biyahe dagiti pasyente manipud iti naadayo a barangay paturong kadagiti ospital kan para publiko nga pasilidad iti Baguio City kan dumapay a syudad kan munisipyo. Parte dayto iti pakabuklan at 34 nga PTVs ngayon waras ti PCSO iti entero a pagilian tapno isigurado nga dati mapagtalkan nga transportasyon a medikal dagiti tattao iti oras ti emerhensya. Dito'y mata pagilian kat binabalaw ti Federation of Free Farmers wenno FFF daytoy Department of Agriculture wenno DA gapo iti saan a sumarsarde nga panaglayos dagiti imported a bagas iti pagilian iti alikudan ti kari ti ahensya a kontrolin nati panagangkat tapno sa lakniban dagiti lokal a mannalon. Pasar iti mensahe ti FFF chairman ken dating Agriculture Secretary Leonardo Montemayor ginmanon iti record breaking nga 2.75 million metriko tonelada tinaangkat a bagas manipod Enero hanggang na iti bulan ti Hunyo iti madama nga tawen 2026. Nangat nga to iti 20% kumpara iti kapada na apanawen iti napalabas nga tawen 2025 kun isuti ka nga tuwan nga importasyon itiin mo na nga 6 a bulan iti history ti pagilian. Impaksa ni Montemayor ang maikaniwas daytoy iti nagbalin nga commitment ti DA idi panawen ti panag-ani idi bulan ti Marso kon Abril. Numan ng buwangay ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. idi Pebrero iti Technical Working Group kadwa dagiti importer tapno mabalanse ti supply presyo kan pag-imbagan dagiti mannalon kasla saan daytoy ang nakalaped iti panag-adu dagiti imported a bagas kadagiti merkado. Para iti mga detalye dagiti damdamag impunto ti research group nga Ibon Foundation ngagtaltalindaed nga kulela ti ekonomiya ti Pilipinas kumpara kadagiti kabangibang na apagilian iti ASEAN
Association of Southeast Asian Nations sakbay nga indanon ni Presidente BBM ti State of the Nation Address wano sona na idikalman na aldaw ti Lunes. Sigon kani Ibon Executive Director Sony Africa 70 milyon nga Pilipino wano 62% ti populasyon ti agbibiyag iti pamilya at ibirok dakot na bababano iti 22,000 pesos kada bulan. 1.5% laeng met a pamilya dagiti maitudtuding a babaknang iti pagilian. Inpaganetget ti grupo nga inlista ti Pilipinas ti kabuntugan a panagduras ti ekonomiya iti 2.76%. Kangatuan nga employment rate adin manon iti 4.8% ken napartak nga inflation rate adin manon iti 6.4% idi Hunyo 2026. Sigon kani Africa, saan ang marikna dagiti ordinaryo nga umili ti maibagbaga a panagduras ti pagilian gaputas andot daytoy a nagresulta iti makaanay asweldo ken disente nga trabaho para iti amin. Itang rod apo ti pakabuklan dagiti na ibingay tayo nga damdamaga itang aldaw iti Martes July 28, 2026 para iti midday news. Siya kailang ni Simbay kat naimbag manen na aldaw.